Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj środa, 25 marca, uroczystość zwiastowania Marii. I w Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 1, wersety 26 do 38, piękne słowa jeszcze raz czytamy. Anioł Gabriel rzekł do Marii: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z Tobą. I w tych trudny czas dla nas wszyscy wydaje mi się, że czytając, słysząc jeszcze raz piękne pozdrowienie od anioła Gabriela do Maryi, też możemy słyszeć głos samego Pana Boga i mówi do nas: jestem z Tobą, jestem z Tobą. I przepiękne słowa na końcu tyle razy słyszeliśmy, tyle razy na Anioł Pański modlimy się: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I czujemy się też w tych dniach, w tych tygodniach, miesiącach bliskość Najświętszej Maryi Panny. Staramy się modlić się dziennie różańca dla rodziny i z rodziną, dla cały Kościół, dla całej ludzkość w tych okres, który dla nas wszystko jest bardzo trudny. Ja czuję się niesamowicie blisko papieża, bo on ciągle mówi do nas dziennie jego kazanie w internecie z kaplicy świętej Marty w Rzymie, gdzie on mieszka. I dzisiaj o 12 zapraszam nam, żebyśmy modlili się razem z nim, razem z cały Kościół, Ojcze nasz, dzisiaj o 12, za chwilkę. I też Ojciec Święty zaprosił nam teraz piątek, 27 marca o 18 i on będzie modlił się tam w placu Świętego Piotra, będąc całkowicie pusty, plac pusta, będzie prowadzić modlitwa, będzie moment adoracja i liturgia słowa i na końcu będzie błogosławić całe świata z błogosławieństwem Orby et Orby, jak zawsze robi w Bożego Narodzenia i Wielkanoc. Więc proszę oglądać w internecie jak można i można zostać jak wtedy, jak Wielkanoc i jak Bożego Narodzenia odpustu pełny. Więc zapraszam też, żebyśmy byli bardzo zjednoczeni z papieżem, z Kościołem i całą ludzkością. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.